6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Неге қаруын тастады тай бұрыл? Рухы цеп өз еркінен тұтқынға берілді ме? Қобыландыны құтқару керек. Қобыланды! Қарлығаш? Қобыланды, мен мұндамын. Не істеп жүрсің мұнда? Бекер құтқардың ба сені? Сені босатуға келдім. Керек емес. Мені қалдырып, ол жерден кет. Неге? Күнәңді өтеп болмадың ба әлі? Иә. Қобыланды. Болды, Қарлығаш. Осында қаламын. Зынданда отырып, ешкімге зиян тигізбеймін. Ер жолдасы тәуекел дейді ғой. Тәуекелге бел буып, қанша адамға қауіп төндірдім. Жоқ, Қарлығаш. Ондай жауапкершілікке әлім жетпейді. Әркім өз үшін жауап береді. Кім екеніңді еске алып, өзіңе қайта сенуің керек, Қобыланды. Қарлығаш, мені қинамай қайтшы үйге өтінем. Айтқаным болсын, кетем. Мейлі өзің сенбесең, менің сенімім зор. Жақын жерде күтіп отырамын. Әне, ғажап садағыңды сынап көрейік. Әббәлі. Ага. Бәсе. Не боп қалды? Қызық емес пе? Азыр қызық болады. Ау.
Нағыз батыр болмай шықтым ғой. Енді қайт. Басқа біреу бар ма екен? Жоқ. Басқа батыр жоқ. Есіме қобланды деген бір өтісті. Өзін нағыз батыр деп санаған еді. Үш жүзінде ынжық бала болып шықты. Дұрыс па? Дұрыс. Батыр болмасаң да, нысана болуға әбден жарайсың. Қане қобыланды, көтер рухыңды.